Pini arko ni phai inkoira isiar ni diphu karbi klabalong APHLC lumbajong arwa tumpen patir pipon si Ingdeng Phli APHLC asong mahang kethek arani mesen pen ketalon pon. All Party Hills Leaders Conference Ratchari asong atum peneng suri hini ra inkoira hinian Ingdeng Phli mahang kethek arani karbiang long angkang along long inkoira trop a constituency adimalong ketalon padupon. Lason tak taksi lumbajong constituency along setami diphu karbi club sai hemalong Ingdeng Phli APHLC asong ama hang kethek arani mesen pen ketalon don. Bangso mai chengchia prang APHLC atiri pia mai phu jai kathar pen APHLC asong alama ingthu pamlo. Bangso phi raramai pialong APHLC lumbajong constituency akong chunbang Anthony timung pen mai che pahem phu ponlo. Bangso mai along alohia man pen APHLC tiri pia mai phu jai kathar APHLC women wings chunbang Rita Kramsapi sahem chunbang Albert Ronghi Longkumar Beatum pen chenglok pinangan kethei kidinga tum chetong don. Bangso ahu jai kathar pen Herangkia thengno kapachini dona tengke APHLC Ratchari asong le Karbiang Long Autonomous Council ang hoy along cari long lo pulote kedo an chokomar ang hoy pen chenglok long le phelangan ta inglong aso ansi long choji lasi non ke bang GMSC kiliga hudalong long inkoira tro a constituency along satame APHLC asong pen chepati dun la pen Karbiang Long alo kedo an inglong aso tum satame ning isi do pen BJP aphan pareng nang poputa mai phu jai kathar pen herangkia thengno ning jepo tum hangge hedi nang litum ning bita nang nelo jer chet ta ning bi nang nelo nelitum APHLC yong si ke hai lo pulo tangte ke do anason hedi tribal no si pilapo karbi chot pugali tribal dom athema 6 schedule paragraph 20 long karbi area pul hada ke tokali hada tribal area pu si ke tok lapo si tribal atum antuke Inglong arat jasemet inglong arat tum antuke lapen akapre ka tribe tunda dolang halatum antuke hedi inelitum dak 60 dil long ke long nang ya ot dulu lapen halatunge aron ben si ili claim nang ya pot ili jang tha be cancel nu dagi la cancel sel halatum pantuke halatum haya mata eto nomination nominated MDC MSC anta hedi la tribe tum angbong pa sini tum pichot di la ke ready lu Sakori an tribe tu man si pichat po. Kedotang lanon kipitang sakori. Long lia pata kipitang. Voter list aron repen. Kecil tu man kipitang an tu gini tu nge cancel lap po. News report Karbiang Long Live.